Cervezón. Hola amigos, bienvenidos a un capítulo más de Cervezón, donde intentaremos atrapar 150 o tal vez muchísimos más cervezones. El día de hoy vamos a probar Phantom Bright, una IPA de cervecería Belching Beaver, en colaboración con la banda de rock Deftones, que hace honor precisamente a su canción Phantom Bright. Pero bueno, veamos qué nos dice la Chevedex acerca de ella. Con el nombre de la canción Phantom Bright de Deftones, Phantom Bright IPA es una mezcla de lúpulo amarillo, citra, Simcoe y Mosaic, delicadamente equilibrada para la mezcla perfectamente bebible de cítricos y toques de lúpulo. Phantom Bright. Con 7.1 de alcohol por volumen, tenemos esta IPA de Belching Beaver, que cuenta con los lúpulos amarillo, citra, Simcoe y mosaico, por lo que espero encontrar un sabor muy cítrico. El arte de la lata es muy bonito. Es parecido al álbum de Deftones, solo que la calavera es del castor, que es la imagen de la cervecería. Bueno, no alarguemos más esto y que empiece la batalla. Buen sonido. Hasta aquí me llega el aroma cítrico, así que va cumpliendo. Color amarillo, buena retención de espuma. Carbonatación buena también. Vamos a oler. Cáscaras de cítricos. Vamos a probar. Huele muy bien. Vamos a ver si en boca también sabe muy bien. Cáscaras de cítricos, y a pesar de que está amarguita, no es un amargor desagradable, sabe muy bien. Buenísima. Esta cerveza la voy a calificar como de colección y excelente. Esta cerveza, amigos, la atrapé en Drink Zone en la ciudad de Culiacán. Para los que no son de acá, trataré de conseguirles enlaces donde la puedan conseguir online. Muchas gracias por acompañarnos. Nos vemos en el siguiente episodio de Cervezón para seguir atrapando cervezones. Salud.